Le vent sous les pavés. Regarde à la terrasse, il y a des gens attablés, qui se noient dans leur verre comme on cherche à nager. Ils ont des doigts de vent érodés par la pierre, et des rêves mourants qui aimeraient prendre l'air. Ils respirent le parfum des lampes dérobées, d'abyssales mémoires au désert du passé, tant d'amour en sursis qui se penchent au balcon, la démarche indécise avant le dernier bond. Rire n'est plus de mise aux enjeux du hasard, ni pleurer, ni attendre, implorer un regard. Le péril est vainqueur au glacier de la honte, exile en la demeure où les sanglots s'affrontent. Vieux miroir démembré qui simule une image, demi-teinte de gris où l'absence est visage, et ce cœur dessiné en marge du reflet a perdu son phrasé pour l'éclat de ses plaies. Regarde au coin des rues, il y a des gens qui s'endorment, avec au creux des mains des chimères sans forme, juste une aube de pluie sur les vagues du temps, où s'échoue incolore ce lavis de printemps. Être. Trajet sans cesse reconduit à la perpétuité de ses habitudes. Dans ce train bondé de silences identiques et qui pourtant ne trouve pas le juste accord pour s'unir, unis dans la même douleur, dans la même perte essentielle de l'être. Je fumais en m'attachant au pli du ciel, se refermant sur la grisaille. Et j'ai croisé votre regard, mademoiselle. Les volutes de fumée ont enlacé notre échange et je vous ai tenu au creux de ma pupille. Là, durant ces quelques secondes oublieuses du temps, et vous m'avez tenu entre vos cils. Je restais pétrifié de mystère. À l'orée de mes yeux, envahis qu'ils étaient de brume et presque de larmes, un piano est venu répandre ses gammes. Et les notes sont devenues envoûtement. Comment vous dire que jusqu'à cet instant précis, j'avais dormi plus que tous les enfants du monde? Le crépuscule sonnait froid sur les rails. Tous les jours, j'ai rencontré les griffes de sa glace. Tous les jours, je me suis senti perdu dans ses méandres, les mains dans les poches, debout comme un homme oublié dans les rues d'une ville sans mémoire. Vous étiez ici et je n'osais vous voir. Puis, sans que la question n'ait besoin d'être posée, j'ai ouvert les paupières et vous y êtes entrée, plus puissante qu'un vent d'océan, juste pour l'absolue beauté de votre image. Et le piano devenu fou versait au cœur de mes prunelles étonnées ces transports de mélancolie. Vous avez fait l'annonce de la pureté. Pardonnez-moi si ces mots n'ont pas su vous comprendre. Pardonnez-moi si mes lèvres n'ont pas su comment vous rencontrer. Ma vie attend, et mon corps avec elle attend tout pareil. Échoué sur le quai d'une gare anonyme. Malheureux sans savoir. Malheureux comme un violon d'automne. Malheureux dans un ailleurs toujours poussé vers ce qui est toujours plus loin. Sans crainte, sans honte, sans litanie. J'ai voulu vous parler de ce que c'est qu'un cœur en proie aux atermoiements perpétuels. Alors je vous écris pour coucher sur papier ce que j'aurais aimé coucher sur votre corps, car je vous ai aimé, de cet amour qui a perdu l'attachement maudit à une voix, un parfum, un regard furtif qu'on connaît si bien et qui vous réveille dans les blêmissements incertains des nuits solitaires. Un amour en parfaite harmonie, tellement inimaginable, et qui, malgré cela, reste tapi au creux de mon crâne comme un animal traqué, brûlé de cet amour qui n'obtiendra jamais l'aval du monde des hommes. C'est à lui qu'inlassablement je reviens. Et à vous.